Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ипресс-конференциаҿ ааигәа ипарламент иаднакылаз аԥсахрақәа рзы ахҳәаа ҟаиҵеит. Аминистрцәа реилазаара ацыԥх ареспубликатәи егьырҭ иҳәынҭқарратәи мҩафондқәеи рбиуџьетқәа шьақәнарӷәӷәеит. Аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аспектакль ҿыц ықәнаргылеит, хәажәкыра 30-31 рзы уи аԥхьарбара мҩаԥысуеит. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан 2021 шықәса рзы ареспубликатәи егьырҭ иҳәынҭқарратәи мҩафондқәеи рбиуџьетқәа рынагӡашьа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба аҳасабрба ҟаиҵеит иҳаҩсыз ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы. Иара иажәақәа рыла, ахашәалазы адҵа иартәон 8,4 миллиард мааҭ, инагӡан 9,1 миллиард мааҭ рыла. Иарбаз адҵа ахыхь 896 миллион мааҭ ахатәы хашәала абиуџьет иаланагалеит. Урыстәылатәи афинанстә цхыраара иартәеит 5 миллиард мааҭ, убригь абиуџьет иахыԥхьаӡалан. 2020-тәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 900 миллион мааҭ еиҳаны абиуџьет иаланагалеит 2021 шықәса рзы. Ари ашықәс азы аныхтәқәа рхыԥхьаӡара иацҵан агәабзиарахьчара аминистрра аганахьала зегь раԥхьа иргылан аковид чымазара аԥырҟәҟәаара аус аҿы. Афымцанхамҩа арҿиара иазоужьын 100 миллион мааҭ, убри аҟараҵәҟьа аԥара ақыҭанхамҩа апроектқәа рынагӡаразы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, аекономикатәи афинанстәи ҟаҵарбақәа рганахьала 2021 шықәса рзы иҟаз аихьӡарақәа рҿы ишаанҿастәым сынтәа. Мы должны в этом году собрать денег намного больше, чем это сделали в прошедшем году. Потому что те обязательства, о которых мы говорим, они реальные, они должны быть исполнены. Тут никаких иллюзий ни у кого не должно быть. И для этого придётся прилагать ещё большие усилия. Я надеюсь на такую же ответственную работу в министерстве, ведомств, особенно ведущих министерств в плане пополнения бюджета. И уверен, что эти обязательства будут исполнены, потому что другого пути просто нет. Учитываем те расходы, которые были в прошлом году, они могут быть в такой же степени расходы по величине, но надеемся на то, что тот же ковид, ковидные расходы у нас уменьшатся в этом году. Хотя других обязательств у государства, связанных со здоровьем населения, много. Главное, что мы в прошлом году никому не отказали в лечении, практически никому не отказали в обучении и делали эту работу быстро и достаточно качественно. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿ иазыӡырҩит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы афонд абиуџьет анагӡашьа. 2021 шықәсазы афонд абиуџьет алагалатә хәҭа ишьақәнартәеит 183 миллион мааҭ. Абиуџьет нҭыҵт асоциалтә фондқәа рахь абгаԥсатә лагалақәеи ашәарақәеи зынӡа 187 миллиони 58 нызқь мааҭи. Иҟаҵаҵәҟьоу 183 миллиони 506 нызқьи. Абиуџьет нҭыҵт социалтә фондқәа рахь абгаԥсатә лагалақәеи ашәарақәеи аиуристтә хәҭаҷқәеи ахаҭалатә наплакқәеи рҟынтәи 161 миллиони 411 нызқь мааҭи. Енвер Чамагәуа убасгьы иҳәеит, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа рзы Гәылрыԥшь араион аҿы анхарҭа аҩны аргылара ишаҿу. Иазгәеиҭеит Аԥсныҟа аара зҭаху ҳџьынџьуаа 246-ҩык рсиа шышьақәдыргылахьоу, аха ари азҵаара аӡбара маҷк иаԥырхагахеит ачымазара аҿкы. Аиҳабыра реилатәараҿ убасгьы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым афонд абиуџьет анагӡашьа иалацәажәеит. Иҳәан араҟа аусурақәа цәгьамкәа ишеиҿкаау, афонд Аԥснытәи Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҿы ауал шақәым, дара рҟны ирхәышәтәуеит ҳаибашьра аинвалидцәа. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿ убасгьы иазыӡырҩит ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥсеи аџьахьчареи асоциалтә бгаԥсеи амҩатә фонди рбиуџьетқәа 2021 шықәса рзы рынагӡашьа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 21 азы имҩаԥгаз Жәлар Реизара изаамҭанытәи аилатәараҿы ауаажәларратә кодекс ахәҭаҷ 47 азакәанопроект иахәаԥшын. Уи аиҭакрақәа алагаланы ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Азакәан ауаажәлар рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа ахылҿиааит. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ари азҵааразы апресс-конференциа мҩаԥигеит, уаҟа иара ахҳәаа ҟаиҵеит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Апресс-конференциа аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа ажурналистцәа иреиҳәеит, хәажәкырамза 21 аҽны имҩаԥгаз аилатәара адырҩаҽны иара иамҳәаӡакәа гәыԥҩык адепутатцәа изаамҭанытәиим аилатәара шымҩаԥыргаз. Мышк аԥхьа ирыдыркылаз ауаажәларратә кодекс азакәан апроект 47-тәи ахәҭаҷ амхразы Валери Кәарҷиа иҳәеит ас еиԥш аилатәара Жәлар Реизара азакәантә ԥҟарақәа шеиланаго. Аруаа анықәгыла апресс-конференциа анаҟарҵа, џьоукы ирцәымыӷхама, мамзаргьы џьара ҽа уск ыҟоума, иаԥырхагахарц зҭахугьы ыҟами ауаа. Абас инеилас-ааиласны, дара рхала абра иааины итәаны, асессиа ахьӡҵаны, асессиа баша акәым, изаамҭанытәи асессиа иҟарҵеит. Аха уажәы ақьаадқәа акгьы збаӡом, ирӡбаз ҳәа сара официалла са сахь егьаармышьҭӡеит, аха ари аҭыԥ аман, ихәарҭаӡом. Ус, ҳхы иҭашәо абыржәгьы ааизганы, ихы иҭашәо ала, ара аӡбара рыдыркыло, азакәан иақәымшәо, ҳарегламент, ҳара ҳус злоу иақәымшәо ус ҟалаӡом. Сара ҳаспикер иаҳасабала знапы ззаазыӡырҩуа, апрезидент иахьисшьҭуа, апарламент асессиа иаднакылаз ауп. Ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа ахылҿиааит атәыла уаҩратә кодекс ахәҭаҿы аиҭакрақәа ахьалагалаз, еиҳаракгьы Гал араион инхо ауааԥсыра ари азакәан шырныруаз. Уи азҵаара дазааҭгыло Валери Кәарҷиа иҳәеит, азакәан ахәҭаҷ алшара шырнаҭо зҭоурыхтә жәлақәеи змилаҭи рышьақәыргылара зҭаху. Ҳара иааҳартуеит агәашә хәыҷ, гәашә хәыҷык. Уахь иҭалоит аԥсуа ҳәа зхы зыԥхьаӡо ауаа. Урҭгьы нас гәаҭатәуп, рмилаҭ анышьақәыргылалак, автоматически агражданство роуеит. Ԥсацәоуп ҳәа иахьаӡами, ҳзакәан излоу ала ироуеит. Абас ала, аки-аки еидҳәаланы изыхәҭоу ԥыҭҩык иаагоит. Убриоуп хықәкыс иҟоу. Егьырҭ зегьы ракәым. Шәара шәгәы иаанагома, агәаран иҟаҵаны ауаа рацәаны зқьҩыла, ҳаԥсацәоуп, ҳмилаҭ ҳаԥсахырц ҳҭахуп ҳәа иқәгылап ҳәа. Иара абри, исҳәаз, хыԥхьаӡараҿгьы рыбжаҩык алшәуеит. Ара иаҳбеит, џьоукы ирҭахуп, уи ирӡаӡом, Қырҭтәылатәи атәылауаҩра рымазарц, рпенсиа роуларц, еиуеиԥшым привилегиақәа рымазарц, аԥсуагьы рымазар, нас уи Урыстәыла иалацоит, нахь иалацоит. Ус иҟоугьы ыҟоуп, ҳәара аҭахума? Аха ҳара ҳазҿу гәык-ԥсыкала иазыҳаӡырҩуа зпаспорт шьҭазҵо ауаҩы. Урҭ еиҟәыгахоит, усоума излеилыскаауа ала? Урҭ аҭахым, уаҳа икасыжьуам зҳәаз дышԥаҭаҳажьло ҳгәашә? Адепутатцәа ралхрақәа рзы Аконституциатә закәан аиҭакрақәа алагалан хәажәкыра 21 азы. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Валери Кәарҷиа иҳәеит, арҽеира злагалаз акандидатцәа аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи рдырырц шахәҭоу ахәҭаҷ шакәыз. Егьырҭ иаанхаз аҵыхәтәантәи аилатәараҿы ирыхәаԥшраны ишыҟоу. Ариаҟара аимакаҿы алххьеит. Уажәы арҭ еиццәыраҳгар, аҩбагьы зцаӡом. Хаз-хазы ицәыраҳгарц ҳаӡбеит. Абызшәа хазы ицәыраҳгеит, ииашаҵәҟьаны, цәгьа бзиа, бжьаҳара бжьала иҳадаҳкылеит. Конституциатә закәан ауп, 25-ҩык рыбжьы рҭеит. Убри аҽны ус ҳаӡбеит. Адепутатцәа ргәаанагара ирҳәеит. Иҵегь алагалақәа аҭахуп, убри аганахьала, ани ақәра аҵанакуа мацара акәымкәа, убри, ихьӡузеи, иҵара, ҵарас имоу, ԥышәас имоу, шаҟа ус иухьоу, егьи абарҭқәа зегьы џьоукы ирҳәеит, арра дыҟазу дыҟамзу, егьи ацырҵеит, егьи изхысҳәаауа, абарҭ азҵаарақәа шьҭырхит, уажәы иаара ихиахозар, уаҵәы ашьҭахь, хымш-ԥшьымш рыла ҳахәаԥшуеит. Апресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ҳамҭас 2 миллион мааҭ рыхә амца арцәараҿы рхы иадырхәо амаҭәахә роуеит. Анапхгара ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ рызхомызт. Уажәшьҭа еиқәшәоуп, убри аан абиуџьет аԥарақәа нырымхеит. Хәажәкыра 24 рзы Урыстәыла апроректорцәа иреиҳау арҵаратә хеидкыла аусура мҩаԥысит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аимадарақәеи аекономикатә зҵаарақәеи рпроректор Даур Ақаҩбеи аҿар рполитиказы апроректор Иури Трувалиови уи рхы аладырхәт. Ари ахеидкыла хықәкыс иамоуп аҿар рааӡареи аҿартә политика анагӡареи ирыҵаркуа азҵаарақәа рылацәажәара. Урыстәылатәи Афедерациа аҿар рполитика ахеидкыла ахантәаҩы азиуеит Григори Гуров. Амш хәаԥштәы аҟны иқәгылаз азҵаарақәа иреиуан аҿар рыбжьара агеополитика иазку алекциақәеи еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәеи реиҿкаара. Аилацәажәара ҟазшьас иаман адунеи аҟны иахьымҩаԥысуа агеополитикатә хҭысқәа аҿар реилыркаареи уи аганахьала рымҩақәҵареи ҳәа азгәеиҭеит Трувалиов. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵуеит. Уи иазкын аҭоурыхтә факультет аҿы арҵаҩра апрофессортә еилазаара имҩаԥыргаз аконференциа. Уаҟа асоциал-економика, адин, аԥсуа аҳцәа, аԥсуаа рыԥсҭазаара, аиҿкаашьа уҳәа еиуеиԥшым ашәышықәсқәа ирыҵаркуа атемақәа рыла арҵаҩцәа ажәахәқәа ҟарҵеит. Сынтәа ашықәс Аԥсны аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵуеит, абри иааҳҵо аусқәа зегьы убри иазкуп. Уи акы. Ҩба, есышықәса, есааԥынра ауниверситет аҿы имҩаԥыргоит, аихшьалақәа ҟаҳҵоит, аҵарадырратә усура анагӡашьа. Убри инақәыршәаны, убри иахьатәи ҳаиқәшәарагьы убри иазкуп. Иазгәаҭоуп, ус иалхны темак иазкӡам, абри апроблемак иазкӡам, ажәытәӡатәи аҭоурых инаркны иахьатәи амш аҟынӡа иазку ажәахәқәа ыҟоуп. Астудентцәагьы зны-зынла иааҳаԥхьоит. Иаҳҳәап, ахԥатәи, аԥшьбатәи акурс, насгьы амагистратура иҭоу, урҭ ацарадырра рхы аладырхәырц, рхы иашьцыларц азыҳәан уи крацнакуеит. Аԥкрақәа рышьҭахь ҩаԥхьа аусура ахацнаркит аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр. Хәажәкыра 30, 31 рзы «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» захьӡу аспектакль аԥхьарбара мҩаԥысуеит. Аспектакль аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Ажәабжь ҿыцқәа, ажәабжьқәа, иҿыцу ажәабжьқәа. «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» аспектакль комедиатә қәыргыламҭоуп, аха иахьатәи ҳаамҭа иашьашәалоит, ахәаԥшҩы иҭахрақәа ирықәшәоит, дархәыцуеит. Араҟа аԥшәма ԥҳәыс бзиа Живка Попович иаалырҟьаны ауаажәлар рҿы аҳаракыра зауз ԥҳәысны дҟалеит. Уаанӡа лхаҵа ибжьаратәу амаҵзура ҭыԥ аанызкылоз иакәын, аха Живка лыԥшәма игәиҽанӡамкәа аминистр ипортфель идыргалеит. Абраҟа аԥҳәыс лыхлахаҵ зыргьежьуа рацәахеит, избанзар, лара даҽа ԥсҭазаарак дашьцылахьан. Ус сымаӡам аха, ус баша сыҳәҳәон, шәымцқьа еиҳабыра! Ах, уара, ах, уара, ауара, уеиҟәымшәан, умԥсын уажәшьҭа, ус иумои, уара, демонстрациа? Фы, бара сылацәара фома, зегь аишәа уаҵәгьы, избан акәзар, усҩык дырфит, хҩык рхәит, фа! Ҳара ишьҭаҳхыз атема, «Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс» захьӡу, аԥсҭазаараҿы ауаҩы, иаҳҳәап, ҭышәынтәаланы иуа иҳәа шыҟоу еиԥш, иаалырҟьаны аҽыԥсахрақәа анаалогьы, абри аҽыԥсахра иҟало иахырҟьаны иара иҩнуҵҟагьы иҭаацәараҿгьы аҽаԥсахоит, икәша-мыкәша иҟоугьы аҽаԥсахоит. Убасҵәҟьа иҟоуп абри аҭагылазаашьагьы. Аминистр иԥҳәыс илҭаххоит, егьырҭ аминистрцәа рыҳәсақәа шыҟаз еиԥш, ахымҩаԥгара, аҽеилаҳәара, ауаа рҿы рнеишьа, нас лыкәша-мыкәша ауа-ҭынха иҟоу рызегьы, ҳара ҳҟынгьы усгьы иҟазар акәхап, аӡәы дымҵақьақьуеит, аӡәы ахаха днеиуеит, аӡәы ҽакала днеиуеит, аӡәы иусқәа иӡбоит ҳәа далагоит аминистр иԥҳәыс лыла. Абас еиԥш иҟоуп ҽнакала иааҳәыз аҭагылазаашьа. Живка илзаатыз аԥсҭазаара илызцәырнагеит ашьыцра, аҽырдура, лҟазшьа уамашәа аҽаԥсахит, аҽаԥсахит леилаҳәашьа. Иаалырҟьаны иҟалаз аҽеиҭакрақәа ауп ацәгьаршара зхылҿиаазгьы. Амал анрымамыз, иаҳа нас еинааланы еицынхон лымаҳә, лыԥҳа, лыԥшәма, лыҷкәын, еинааланы еицынхон. Амал ауп иԥхасҭазтәыз, аиаша шәасҳәап. Аӡы иаанагаз аԥша иагоит, убри лзеилымкааӡеит, убри лыхьт лара аҵыхәтәан. Шәара ишәцәыуадаҩызма абри ароль анагӡара? Ҟазшьала, нас, лареи сареи сперсонаж слеиԥшӡам гәаҭала. Аминистр имаҳә ироль наигӡоит Вадим Абыхәба. Иара иажәақәа рыла, ари аперсонаж имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы дрылахәуп. Уимоу, иара ишиҭаху имҩақәиҵарц далагоит. Инасыгӡо афырхаҵа ихаҿсахьа Чеда ихьӡуп. Чеда, нас, абри аҩнаҭаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, нас, иара амаҳә дмаҳәны даарԥшуп аспектакль аҿы. Нас амаҳә ироль назыгӡо сара соуп. Ицәгьоуп ҳәа аҭахума, еиуеиԥшым ган рацәала ари ахырхарҭа аҿы ухы аурԥшыроуп. Уа ақьачақьҩы, аиҩсҭаара, ахәаԥшҩы иҟынӡа анагара, иааурԥшуа ахаҿсахьа ироль еилыркаартә еиԥш аҟаҵара, хымԥада, ицәгьоуп. Убри аҟынтә аусура ҳаҿуп, алыҵшәа, хымԥада, иҟалоит, ахәаԥшцәа ахәшьара анарҭалак. Абраҟа иазгәаҭатәуп аспектакль аҟны ишыхәмаруа ауниверситет аҟазара аҟәша астудентцәагьы. Дара ари аспектакль ала ирыхьчоит акурстә усумҭа. Ари аспектакль курс усумҭас иҳамоуп. Раԥхьаӡагьы усҟан ҳҽалаҳархәон еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы, ароль маҷ-маҷқәа ҳарҭон, ароль хәыҷқәа. Уажәы еиҳагьы идуқәоу роль ҳарҭеит, ҳаргьы ҳҽаԥышәаны ҳаҿуп аусура. Иҳавагылоуп ҳара ҳрежиссиорцәа, насгьы ҳактиорцәа еиҳабацәа, рызегь иҳавагылоит, агхақәа ҳамоу иаҳдыриашоит, иҳацхраауеит. Бара иарбан ролу ари аспектакль аҟны инабыгӡо, насгьы ибцәыцәгьазма? Сара ари аспектакль аҿы инасыгӡоит хәыҷык иҭышәынтәалахьоу аԥҳәыс лроль. Аспектакль арежиссиор ақәыргылаҩс дамоуп Есма Џьниаԥҳа. Ҳара ҳатруппа актиорцәа дус ирылшо, рымплуа зеиԥшроу даараӡа ибзианы илдыруан. Абри ароль ашараҿгьы лара 80 процент лхала илшеит. Даараӡа ибзианы илықәҿиеит, доусы рҭыԥқәа рҿы ибзианы иҭатәахьеит. Ишыжәбо еиԥш, хәымш ҟароуп иаҳзынхаз, ҳдекорациақәагьы, ҳамаҭәақәагьы ушьҭа ахыркәшара аҟынӡагьы ҳнеины ҳаҟоуп. Лхаҵкы аминистр иԥҳәыс аԥхьарбара ҟалоит хәажәкыра 30, 31 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леилоит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа саба. Уахынла 5, ҽынла 4, 10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.